Khrista, nko pete rhakelieu za nu kenei se niamia puopuo kecü kelushüyawe. Teigei keba nko Puou kekhrie rükra di puo die phrüpie kezalie nyü. A nieko Puo chütuo, mu nieko pie a nuonuo, thenu rei thepfu rei chülietuo, kerükrietho Niepuu siya. Mia krünuoe puo nuo ngumezhieyakezha tuoi, Jihovae puo preiyakezhako ngumezhieya. Vorkezhü Niepuu zhadu u puonuo teisozhate, mu puotei hau ze di u khriesarü rei u puonuoko kekhrie mu uko thejako rükra di, tsiezhü Niepuu kerüsuo nu kepekro votuowe. Tsiezhü mhathochieko phrüpie kezashütuo. Mielipfhe, Eli Ketuolhounuo Khezhie, a puo kekhrie, Eno Jiesekhrietuo Khromo, a puo chatha, Eli Keneihekhonuo Sachü. Kikru nu u puonuo ba moketa tsopfü, Eno Teisovise Khromo. Mia puonuo u nuonuo khriesarü gei kemengu, kepethau Kruyie Pienyü, mu thekha kecha, kepethau Kevidzenyü Mere, Associate Pastor. Tsiezhü kerüsuo kehou hau geinu nko mia puopuo kecü rei Niepuu theja kesa ngu phrelieketuo a kecha mu a kemerüwe. Puotei khapie zhapumiako tsüshüya, ketherü di share puotei selie rei vi. Mia puonuo teisozha u mhodzü tsa vorkezhü ze di a pfuo hienie dze kro puo le bawe. A nhicu ki theva zhü vo ro thedze kekra pupie a kieshüyacü, kecü kevo puo chü ro a pfü cüshü, a pfü la vor kinu tsoshüshüyacü. Meruonya chüpie u tsü di u bu se rüzhü u nei bayacü, puo merei tsapfü pa mu le chü bayakecü hamhie zhü kro puo rükra di a nei bawe. Siro phichükelie ze, a bu a kelhou nu a dodzü pfülie morokesuo la, a khriekecü la a pethakeshü, a kerhie shükezhü nu a kerhiekeshü, menuo di a pethashü morokesuo nu rünuo mene di a tarhoshücü, hau puotou, hau puotou mo icü pie a petha di a bu mhasilie mu mhalekelie rükra di a pfuo pezie bawe. Mha a pfuo geinu a pethapfükelie huo tse, dietho morokesuo, ketho pu morokesuo, sürhei di u mhatho chü morokesuo, mu mhachü dodzü morosuo kesuo, siro ketho die phrü, kecha chü di Jisu ze kerüchü, mu kepero si ba morokesuo, mha hako pie a petha pevi se pfülie cü rükra di a nei, siro kelhou hau nu, mu vorketuo kelhou hau nu rei, a dodzü pevi salieta cü rükra di a pfuo la Kepenuopfü thezie bawe. U pfuonuo u ze ba rei, mota rei, u kekhrie rükra kesa lashü di ze Kepenuopfü thezie ba khe, nie pete pezie. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu kenei se peteko kelushüyawe. A bu se kezashünu di pie a pelekeshü tsayieu liro, A puo chatha. U krünuo ba hurei u krü thepfumia chathae, u la meyie mu mesikuokecü leya. Kekreilamonyü puoe kikru tsüu chü di, puo kimia puo nuonuoko pete puo chatha nu voyakecü la. A puo we, a chathayakezhako donu, mhaca kerietho-u mu kemeyietho-u sü, u bu Jisu Khrista pie u kelakelieu chülie di, Kepenuopfü penuo mu puo rüzhüpfü di lhoulie nu kecüu we. Mathi 6:33 nu ngukelie. Nieko Ukepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perielie, silie liro mha süko pete pie nie tsüsashütuo isi. A puo we u ki pukecü, we Jisu Khrista pie kerieu chülieta liro, mha kekreiko pete Kepenuopfüe u la puotou le di pie u tsüshüyakezha se u chathaya. A puo we Niepuu puo khrie di puo bu Kepenuopfü lietho chü u kehou nu. Mu puoe Kepenuopfü lietho chükecü nu, kikru keze kere di Kepenuopfü ki kecha chü morokesuo pie u chathaya. Süsie u chatha pie u bu Sunday schoolko nunu Jisu Khrista dzeko mu puo kekhrieko si pesukelie chü vor we. Süsie we vor kehouki nu tsali dodzü morei u khriesarü kehou teiko nu vor kehou kepekro ketuo teiki, a puo we die puo u ki puyakecüu sü, kehouki nu volieyakezhamia a keneithomia we idi puoe u ki puya. Mu hakemhie di a puo we kepele nu u chatha, u rüguo mu u chü kethepfu kevor la, a rei thie Kepenuopfü kekhrie nu a nei di uko kehou nu Kepenuopfü lietho chü ba we. A puo we kehou lietho hau nu puo phihiakeshü, a bu rei thie puo phisieu nu a phihia lashükelie hauha a kelhou nu mha kezhatho puo we. Siro puo thie ketso rei a chatha di, no n nou kerüsie shi di Niepuu lie chüliecie idi a chathayakezha dieko le di, a puo kelhou la Kepenuopfü thezie baya we. A lekecü, Jisu Khrista geinu kevor Kemesa Ruopfü puo thuo a puo ze tuo di puo bu hieko khruohi mu hie chatha bayakecü a peleya. Mu süla uko thie mia nuonuo chükeba peteko, Jisu Khrista geinu kevor Kemesa Ruopfüu bu u puonuoko pete ze ba di, uko bu u kikru chatha pie Kepenuopfü kitsa shülieketuo la, u puonuoko la cha ba zo khe kecü se di u khriesarüko chie kesashüya we. Kepenuopfü bu japie uko peteko tsüsashükelieu chü thienyü, nieko pezie. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Tsiezhü puotei kevi hau nu a bu kikru nu u puonuo ba moketa puo tsopfhü mu Ukepenuopfü hau geinu theja puorhi kekreikreikecü pie hieko phrükeshü se di nieko ze kezaliekevi puotei hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie. U khriesarü tsüphrü kekra a kemhie di u krünuo thepfumia u ze ba moketa bawe. Puotei kemeyie hakemhiekecü puo vor liro themia zokecü sü u nou mezhie, u nou tsopfhü, mu huoki u nou kehoukeruo chükecü tei rei ze kesetaya. U siezanuo kikru, u zemia kikru, siro tsiedo social mediako nu thukeshüko rei ngushü di huoki rünu mokecü tei rei ze kesekecü tei rei chüyawe. Latsa puo mia puonuo teisozha ze di u puonuo ze u nei latsa puo u puonuo ba moketa hakoha ngu di rünu mokecü tei rei chüyawe. Kikru nu a phichütho, a sie ze thepfumia kenie mu thenumia se pie hieko zuo sa di hieko kikru chü baya. A süphrü graduate chükelie puotei telhekemo nu a puo puotei vote. Hieko kikru mehokeshü sie cierei mha kekra nu thachü, mha kekra nu mia sie tuokecü, mha kekra nu tso mo tuokecü sikecü rei nguwe. Kikru nu phichütho chü mu u krünuo thepfumia ba moketa sü huoki thepie kere shierkecü ki we mia puonuo sünu tha morosuokecü tei rei u ki vorkecü ze kesewe. Uthuo u le kinhicu baluo nhie di le baya. Derei thepie re shierketa ki uthuo u pie u puonuo sünu süla morokesuo tei sikecü rei ze kesewe. Huoki uthuo u kekuo nunu chüliekelho tei mu huoki hielie rekecü sikecü tei rei vor u tsoyawe. Mha hakoha lekeba ki Ukepenuopfü kikemhie di a bu kijü nu tsopfhü hakoha, puorhi kekreikreikecü tsopfhü hakoha mhokuolieya shikecü thejako rükra mu le di Ukepenuopfü thezie bawe. U tsopfhü kekreikreikecü tei nu zorei, u kenei tei nu zorei, we hakoha se Ukepenuopfü ki pu liro Ukepenuopfü puotei pete nu u pfhe rünyü ba zokecü süha zo shierei a chatha süsü rei ngulie mu hakoha la Ukepenuopfü pezie. Ukepenuopfü u khawaya molie derei uthuo Ukepenuopfü ze kepecie votayakecü zo. Ukepenuopfü puotei pete nu u pfhe rünyü mu u rorie bayawe. Kijü nu kelhou sü a puo ba mote. Derei u puo kethou mu rheiketuo puo sü Ukepenuopfü Jihova zo. Efesa 4:6 nu ngukelie, Ukepenuopfü puo, pete Puou, puo pete mho mu puo geinu mha pete par mu mha pete ketuou idi thupie ketuo ngulie. Mia huo thie a kemhie di tsopfhü re zhütuo, mia huo a ki rei u kikru nu u tsopfhü re sa baketuo a süsü pele. Mia a ki pukecü a puo se puo nou cha, süge sühieya mu mia nei kemo chü mhaya mo idi nu puo se sie nu a süsü si. Puo kerhei ki a puo la nu a bu zapu chülieya, ütsali nu a nou mvülie sidi nu thie ketso süko sü se di Kepenuopfü zapu chükelie tei chü vor we. Theja hako lekeshü ki a la puo mare thor. Theja hakoha lekeshü ki a chü kethepfu thor. Mu theja hakemhie di u kezemia kekra thie u puonuo theja süko sü rükra mu le medo bakecü a süsü pele. Mia puonuo teisozha u mhodzü nu vorkezhü kemhie di, vorzhükecü ze kese latuo uko sikecü la u khriesarü pete bu puotei hau hanu u puonuo theja Ukepenuopfü japie u tsükeshü hakoha rükra di Ukepenuopfü thezie khe di nieko ze kezayawe. Puotei kevi hau la Ukepenuopfü pezie mu nieko pete pezie. Mia puonuo peteko sünu, Jisu Khrista u rhakelieu za se u Khedi khriesarüko mu tsiezü mhathochie hau mehokeba peteko kelushüyawe. Vorkezhü u puonuo teisozhau pemvü di, u kehou nu khriesarü krothoe, kehouchie hau mezakeshü la krütamiako pezie. Die cayie puo pie a peseshü, mia puonuo u nuonuo khriesarü gei kemengu. Tsie kinu uko khriesarü kro puo, u puonuo kekhrie, u puonuo u chathakeshü, tsiu u puonuo Niepuu dzie nu rülita shierei, thenu kemvü mu u puonuo u pethakeshü süko sü se kezakeshü la u nei we. A pu voketuoko nu, a diepu huora puo, mia krünuoko thau nunu rei se kezakecü chütatuo. Nieko puotei kevi puo le lalie di, khriekesamia nie puonuoko gei nie kemerü leketuoko se keza lashü morosuo. Mia krünuo pete rei u nuonuo gei mha kevi menguyaketho we. N thuo phichü mo nhicu shi, derei n krünuoko nyi rei dzü rei, u tei u zha, u kisükinyi, u kelhou, u kevi pete khapie u nuonuoko siedze rüli medoya. Mu hadepuo khashü, hadepuo leyakezha la mha kevi u nuonuoko gei merü mu mengu situoya. Mia krünuo huo u zha chütsoliekemo rei nei ketho. A nuonuoko mu a kehou nu, a khriesarüko gei leketuo kemerü mu kemengu kro puo se kezashütuo. Nie thuo nie la puotoukecüu le di kedalie morosuo. Therie nu, mha kehoupuo nu rei kenei zie se u thuo u tho u tsü nu bakelie mengu, kekreilamonyü mia krünuo pete rei u kevitho-u pie u nuonuo bu u neilieketuo la chüya. Kitiekinu, leshüki nu, chatie chala nu, kehouki nu, kikru kepekrokecüko nu, kenei zie pekiekeshü menguyawe. Ketholeshü nu ngukelie, Kolosiko thuthe 3, khusokhu 21 nu, mia puonuoko, nie nuonuo nu va kerüda hie, moro uko u dzükezie jütatuo mu. Ca kenieu, zakro kesuo therhiekecü mengu, zakro kevi kedakecü mengu, leshüki nu, morei kehouki nu, morei u mhatho chüko nu, u zemia kevi ze kezie sekecü mengu, zakro kevi ngulieketuo, u kemerü kekratho sü kehouki nu khriesarü krotho rei puo zo. Süla pete rei kehou nu khriesarü krotho pfhülie morosuo. Ca seu, kelhou dzie se kedakecü nu, u vocie kerhekecümia le se morosuo. Ketholeshü nu ngukelie, Paul thupie Korinthmiako tsükecü kenieu nu, thuthe 6, khusokhu 8 ki, pelekemomia ze kethede di nie vocie kerhe hie. Hako zo kemo, u krünuoko medo mu theja nu bakelie le bi morosuo. Kekreilamonyü thenie hau rheichie la mha pepikecü nie puo. Hau la uthuo u khapie kecha nu ba sikelie mengu. Ca dieu, a nuonuoko a khriesarüko bu u kelhou nu Kepenuopfü khrüprei mu theja se di lhoukhriekelie, chükhriekelie mengu, khunhie puo uthuo sier u phi gei thakelie nhie, u krünuoko mezhie cau sikelie mengu. Ca pengou, Khedi kehou nu khriesarüko bu u krü u pfutsanuoko kelhou dze seko, mu Tenyimia zhorüli keviko sidi pekru seketuo, tsiu Tenyidie se ketherhukecü mengu. Ca sorou, khriesarümia uthuo sürho sürhei balie morokesuo le pezhakecü mengu. Kelhou chathako medzi petsükecü, u ca u krie kethekerekecü, kemesa zhoko dodzükelie, khise sie zikelie, mhacha tsü sikelie, siro kethodie kephrü mu kecha se u zho chükelie mengu. Ca thenieu, kekreimia bu u peleliekeshü kelhou puo, a khriesarüko kelhou gei ngukecü mengu. U diepu dieshü nu, u zhorüli nu, mu u kepele nu. Ca thethau, phichümia rhukecü mengu, kekreilamonyü Kepenuopfü sieku phichümia chatha mu theja sü kezhatho zo. Ketholeshü nu ngukelie kemhie, Levimiako thuthe 19 khusokhu 32 therie ki, nie phichümia mhodzü nu siata morosuo, mu ketsamia zieu rhu morosuo. Hako zo kemo mha puo pie mia puonuo kemedzüko la dieca puo sa se kezashünyü. No n nuonuoko gei n kemerü, n kemengu khakeshü ki, uko mhaphruo, uko kemengu, uko chükenyüu, uko chüliekeviu, uko chünyü kebau le se di n nuonuoko gei mha kevi, mha kevi merü mo liro, uko ketho kemo, ketherakecü kelhou puo se u krünuo nei chü di lhouwalie vi. U nuonuo u khriesarü pete rei we uko pfherünyü tsiu uko kele sikelie nu bakecü sie, uko u pfhekhoshütuo ükecü nu ba zo. Efesako 6:4 nu ngu lakelie, siro mia puonuoko nie nuonuoko nu va kerüda hie, sikecüu monyü Niepuu thatha nu mu tahie tarhokecüu nu u theke se sier shülie. Khriesarüko la dieca puo pu lashünyü, nie krünuoko, nie petha, nie kerhie, nie ruo keba chie, uko nie khrie ba zokecü leliecie. Thela nu, thepe theruo kere tei hau nu kevi kesürho ngukelie la Kepenuopfü pezie. Tsie teiki themia u pie mesikezhü mu thenu suo kebako la kecha nu huoniehuo va rükra ba zolie khe. Puotei puo ma kere pie a ketsü la, u khriesarü krütako mu tsüphrüko pete pezie. Siro bahurei thie mia puonuo kechükhe bu vi sürho ba di, u puonuo teisozhau pevo thienyü. Kepenuopfü bu japie u khriesarü pete tsükelieu chülie, mu u tsüphrü pete tsükelieu chülie thienyü. Amen. Jisu Khrista za nu kenei se di kepelemiako pete kelushüyawe. A thuo a sünu siro u khriesarü executiveko mu tsüphrüko pete sünu, tsie u puonuo teisozha vorkezhü hanu kenei se di mia puonuo kechü pete kelushüyawe. Ukepenuopfü japie u kehou tsü di, thie kepelemia keviko bu vor di zapu chükeshü, mia puonuo teisozha kerükra nu zapu chükeshü, mu u puonuo kekhrie, u puonuo chatha, mu u puonuo bakemo puo kere, siro mia puonuoko, mia nuo khriesarü ki kemengu hako se zapu chükeshü la, Ukepenuopfü peziewe keze kecha chülietuo. Khrista tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, no mha pete chükeshüu, no themia pete pelhoupie kijü hanu chüshü. Thie no japie n thuo pethe pelhoukeshü themia tsü di, u bu Niepuu u nuo pra nyilie, sidi süko bu thie a puo a puo idi kieliekevi no chükeshü la kethezie pie n tsüyawe. Thie hieko mia puonuo teisozha kerükra hau nu keze kepekro di, hieko keze di, u puonuo kekhrieko rükra, u puonuo chathako rükra, thie a kemhie di u puonuo ba mo ketako, thie kijü hanu kidepuo rüze shikecüko kerüchü di, keze n zapu chükelie la kethezie pie n tsüyawe. No japie, tsie mia puonuo chüyakezhako tsüphreshücie. Niepuu uko bu n theja se di, n kekhrieko se di, thie kijü hanu lhoushülieketuo, chatha kevi se di, hie khriesarü u nuonuoko tashülieketuo, n theja se di, hieko ruopfü kitsa chü penyishülieketuo, no kekhropie uko tsüshücie. Niepuu thie mia puonuo chüyakezha huo, kijü hanu kesuo die chü di kemezhie kebako, no süko rei kelashücie. Sidi uko bu Niepuu n pfhülie mu n geinu kerüli ngulieketuo rei no kekhro khashücie. Niepuu thie no rhei kecha theja rei pie uko tsü di, uko bu kikru tsü chü, kehou krü chü di, hieko chatha balieketuo rei no kekhro khashücie. Niepuu siro tsiezhü hieko keze di, mia puonuoko thie u nuonuo khriesarü gei kedipuo menguya sikecüko rei kerüchüshüte. Hie khriesarü chüyakezhako, mia nuonuo chüyakezhako bu thie u puonuoko gei Niepuu kedipuo chüshü morosuo shi, hieko bu süko rükra kesa la di, lhou pevishü, mia nuonuo chü pevishülieketuo, no kekhropie hie khriesarüko rei tsüshücie. Niepuu, hieko bu keze di, kepekrokelie hau nu, hieko n die nu, khinyü phrükeshü kemhie di, rükra kesaya. No hieko Puou zo, mu hieko bu, Niepuu n kiepie, a Puou idi chüliekevi, chükeshü la kethezie pie n tsüyawe. Thie no hieko mia puo kecü gei, kemerü khashü, hieko chü penyishü, kepeletsa hieko chü pesushü di, hieko bu thie n geinu, hieko neilieketuo rei no kekhro khashücie. Keze di kepekrokelie theja hako se di n dzie nu n peleshü. Hieko bu, Niepuu kepekrokelie theja hako se di, thithie kelhou nu hieko chathalieketuo kekhro khashücie di, kelakelie Nazaret Jisu Khrista za nu, a Puo Jihova n ki a mezhie melou mu kekhro theja chashüyawe. Amen. Pete pezie.